Kanti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen. Mamataak ti Diyos Ama, manakabalin amin. Anamarso at ilangit kendaga. Mamatak met ken Isu Kristo, bugbog tong anak nakat apo tayo. At imaod taramid ti Espiritu Santo. Inyanak na po, Santa Maria Virgen. Nagungar ti may katlong aldato. Nagsat ti krus na tay ket na itanim. Imulog tayan dagiti natay. Nagungar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapuntot sa jay amay makum kadagiti silbiag ken dagiti natay. Mamataak met ti Espiritu Santo, patyak met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagrinanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbaso, ket adanto met panagungar ti bagi ken biag agnanayon. Amen. Amami nga atat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam matungpal kumatnakan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, naplo ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan matibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan matibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan matibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken inton oras ti ipapatay mi. Gloria te Ama, kant Anak, kant Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. Iti misteryon tay panpanunutan. Iti misteryon tay panpanunutan, iti misteryon na gloryaan. Katumuna dadi panagungot na puto Hesu Kristo kadagiti natay. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnakem mo, tidagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sigat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sigat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol.
itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka iti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka iti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka iti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka iti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka iti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria iti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam nagiti basbasol mi, ispalan na kam ti apoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit, nang nangrunat na kasapul unay ti kaasim. Ti may kadwa na gloria na misteryo, dahil na gloryaan nga yauli na po to Iso Kristo sa dilangit. Si babagi si kakararwa ken si di Diyos. Amaming adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Itden kanakantal daw ito, iti kanan mit patinayon ngal daw. Pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog. Isalakan ng apo tami nga dagas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka.
Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na kasanto metag nanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararuat sa dilangit, nang nangruna ti makasapol unay ti kaasim. Ti may katlo na gloryaan na misteryo, dadi yu ulog ti Espiritu Santo, kada kita apostoles agraman kini Apo Santa Maria. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagaryam, matungpal ko matnakim, matidagakat sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kam ket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria iti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi idi po nga na, kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi,
Ispala na kam tapoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Ti may kapat ang gloria na misteryo. Dadi pa nakayuli na po Santa Maria sa dilangit si babagi ken si kakararwa. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo dito daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw. Pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isala ka na kamkatan nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Ita kenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Ita kenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakahasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakahasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakahasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakahasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakahasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga nati Diyos, kakahasira kami na ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikasanto metag nanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam nagitibas basol mi, ispala na kam tapoy sa infierno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Ti maudi, dan may kalima, amis nagloryaan na misteryo, dahil di pa nakabalangat ni Virgen Santa Maria, arena de Angeles, tattao ken amin aparswa. Amami, ngatat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnakem mo tidagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ituy ti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami.
Di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, nan kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, nan kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, nan kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, digiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, digiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, digiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, digiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, digiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, digiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, digiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Gloria te Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamet itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan nagtibas-basol mi, ispala na kam ti apoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangrunat ti makasapol unay ti kaasim. Salve Reina, inati kaasi, biag samit ken inanamami, salve sikat ti kararagan mi, da kami anapagtalaw ng anak na Eva, agpakpakasakam ken ka, sumasenek ngagsangsangit, dito'y daga pagluluan. Allah ko makatalek mi, talyo mo ko, kadam ama ng asi, ket inton malpas dito'y pamagtalaw, ipakitam to kadakam na Jesus, abindito nga bunga ti tiyan mo. O manangasi, o manakem, una samit una Virgen Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Diyos. Tapno maikari kami, kadigin ni karkari ni Apo mo Heso Kristo, nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugto nga anak mo. Ingunudan na kami, kadigiti gungunatag na nayon apanakaisalakan. Ipay mo kadi, apan pinagpanpanunot mi, kadigiti misteryo, tinasantuan o rosaryo na Apo Virgen Santa Maria. Tuladan mi, tilinaon ta, ket magunod mi, tiinkarida, kapumetlan ken Kristo nga Apo mi. Amen. Daydayawen tayo, itinagan ti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen. Amen.
Pada-pada tayo nga anak ti Apo, tasikaken siya anyaman a panagbiag, agkakabsat tayo. Agkanta tayo, idiri tayo, Imbagken ayati apo tayo, napudno nalinteg iti amin na tao, agkakabsat tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta kumamit ken ka. Raman tayo ti pagyaman ni Imelda. Kastamot dagiti labsat tayo nga dimawat ti tulong tayo ami karkararag kadakwada. Lagi pen tayo ni San Francisco Javier, may nga padi ina singped na santo inted na ti biyag na ti pay panangisuro. Babaen ti sirib na. Dawaten tayo ti panangibabaet na, tas apay kumatamapudnuan tayo mat ti mangitad ti biyag tayo iti Diyos. Sika na ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo, kaasyan na Sika nga kami. imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na Sika kami. asi tutugaw, iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo, kaasyan na Kasyan kami. na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaan ti panangas kasaba ni San Francisco, impatuldom ti dalan, ti pan nakaisalakan kadagiti adu a nasyones, ipaay mo kadi, kadagiti amin amamati, sungged damet iti regta, amang isaknap ti Ebanghelyo, ket agragsak ti iglesia, ti pan nakapaado, dagiti anak na, dagiti amin, kadagiti amin adiso, gapo ken Apo Mayso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti maibasa na adaw, iti muna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Urayin ikaskasabak ti Ebanghelyo, awan ti kalintegak nga agparamag. Tanay pabaklay kanyak dayto nga aramid, ket asi akpay no jak ikasaba ti Ebanghelyo. Nubukbukod ko anak kem atong palen ti trabaho, namnamaen matangdananak. Ngem aramidek akas pagrebengak, agsipud tanay ipakumit kanyak daytoy at trabaho. Anya nga rod titangdan ko, isulaeng tigundaway ang mga kasaba, itinaimbag adamag, ajak patangdanan. Iti sabali apan nao, jak kalikaguman ti kalintegak akas agserbi iti Ebanghelyo. Siwawayaak sa anak at agabo ti uray siya sinuman. Ngem patagabuak iti amin a tao, tapno ad-adupay ti maawis ko. Iti sidong dagiti nakapoy ti pamati na, agbalinak akas kadakwada, tapno maawis ko ida. Iti kasta, iti anyaman a pamuspusan, agbalinak akas kadagiti amin at tao, iti amin akas sasaad da, tapno adda maisalakan ko kadakwada. Aramidek dagitoy, gapu iti Ebanghelyo, tapno mairamanak iti parabor na. Ti sao ti Apo. Inkay iti entero alubong, ket ikasabayo ti naimbag adamag. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo amin a nasyon. Idaydayaw yu, da kayo amin at tao. Tanabileg ti agbalbaling ayat na kadatayo, kit agnanayon ti kinapudno iti Apo.
Itagtiyag na nayo na biyag. Alleluia, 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 Alleluia. Addaken ka dagiti sa uwa makaitagtiyag na nayo na biyag. Ti apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Nagparang ni Jesus kadagiti sangapulo ket maysa ket kinunana kadakwada. Inkay it entero alubong ket kasabayo tinaimbag adamag kadagiti amin a parswa. Ti mamati ken mabunyagan maisalakan to ngem ti di mamati madusan to. Maited to kadagiti mamati dagitoy apan nakabalin. Itinagan ko paksyaden danto dagiti demonyo agsaudan to kadagiti sabali a pagsasao. Uray no agiggamda kadagiti uleg, wenno uminom da iti sabidong, di danto maan ano. Ipatay danto ti imada kadagiti masakit ket umimbag danto. Kalpasan ti pannakisao ni Apo Jesus kadakwada nayuli sa dilangit ket nagtugaw iti makannawan ti Dios. Napannangas kasaba kadagiti adalan iti amin adisso. Timultulong ti Apo kadakwada ket pinasingkedan na ti kinapudno. Ti panangas kasabada, babaan ti milagro, ana aramid. Ti ebanghelyo, ti Apo. Dahito ti misyon, nga inted na kadatayo. Ti panangi kasabati na imbag adamag. Amin-amin tayo, awan ti excuse. Ti lubong, kasapulan na, dagiti mangiwaragawag. Uray ni San Pablo ti umuna nga maibasa kuna na awan kaluntagak nga agparamag. Awan ti pagtangsit iti panangikasabat ti ebanghelyo. Awan ti agpangato no ebanghelyo ti pagsasaritaan tayo. Dahito iti naikomit nga trabaho tadayjay panangiwaragawag. Kadayto panangiwaragawag ti sao ti Dios. Ulit-ulitan tayo nga ibagbagaan nga extraordinary. Nga diti mapantayon, agmisyonan, itad tayo ti biyag tayo, panawan tayo ti pamilya tayo. Mabalin, na missionary aspect ti biyag tayo, ngam iti inaldaw-aldaw. Every day, every hour, every moment is a mission. Gusto itunggal ka nito, tingitingan tayo, no maibagay iti Diyos, dagiti decision. Iti itunggal ka nito, tingitingan tayo, no mayanurot iti kayat ti Diyos, dagiti aramidan tayo. Dagiti mission tayo, panangiwaragawag. Ket no bigbigan tayo dayto, no aramidan tayo, kamaudyanan na, di ebanghelyo ko na pinatalgadan ti Diyos, timultulong ti Diyos kadakwada. Imulin ni Apo Jesus, idimbaga na kadagiti adalan daytoy, idinaibaganan imulin, ngam ti panagmisyon na, sungorje ka rin ni Apo Jesus nga di kayto panawan. Naging gana ti panungpalan at dalata ni Apo Jesus iti biyag tayo at dalata ni Apo Jesus iti sidong tayo kadagiti aramid tayo ni Apo Jesus iso ti mangi warwaragawag at da nabuyak tatay nga di Lebanon may isa nga OFW nga nagsao kag ngitingitan ti gubgubat kadakwa nagtrabaho akas OFW ngam ti mission na simbaan da nakijoin dagiti Couples for Christ nagmission iji parokya nga ayan na pinagpintas di interview na nga uri ti kagtingitan ti gubat ka adda ayat ti Dios ta apaya sangka ko na kano di padi da di not damapan welcome home ta nagbalin nga nagkamkamangan dagiti biktima kaura iso na jay as OFW ngam kunana i-share ko ti mission. Hanla nga trabahador, no di co-worker, ken kita nyo matatilaing ni Apo Diyos nga pan mangiwaragawag ti mission. Di purpose na pan agsapol para pamilya, ngam na unag gayam ti kayat ni Apo Diyos para kanya na tumulong mangiwaragawag ti sa una. Kauri kanya tayo met, wun dagiti kakabagyan tayong adda di tano daduma iso, dati mang evangelize.
kadagitoy uri dagiti Muslim countries. Kas di magkanya tayo, itinaldaw-aldaw, tingitingan tayo, maibagay kini Apo Diyos, kamaudyanan na ko na tayon to, adda ka din ni Apo Diyos iti aramid ko, adda ka din ni Apo Diyos iti panagbiag ko, dahil iti tingtingitingan tayo. Kahit no mariri na tayong aggargaraw ti Diyos, matungtungpal tayo ti mission tayo. Awan ti dayaw na, awan ti libnos na. Pagdaydayaw mi ken ka. Kumararag tayo kakabsatap no da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma. Iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kahit may paay pakaidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamat apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad apo dagitoy daton mi, ita piesta ni San Francisco. Ti panangikalikagom na ti panakaisalakan dagiti tattao, isot nangidoron ken kuana anapan kadagiti kaadaywan adagdaga, ipaimo kadi, ada kami, ipaniknik mi asibibilag ti Ebanghelyo, ket agkukuyog kami kadagiti kakabsat mi nga umayken kagapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay maikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi taaramidam ati iglesyam ibunga na adi agresat ti baro a pakakitaan ti kinasingpet babaan tinakakaskas daaw a panagbiag dagiti sa santos mo. Kiti paay mo tinalawag a paneknek ti ayat mo kada kami. Kastapay a babaan tinisang sangayan na pagpatulad da, maawis kami nga agbiag, tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti panakaisalakan, ket babaan ti makaiayo ken ka a panangibabait da, ipaay mo tapan nalaknib mo kada kami. Isot gapuna, na makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ket agraragsak kami a mangidaydayaw ken kaket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit kandaga napnuda ti pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay. Pudno unay Apo, biig ka akina santo, kat si katigubwayan ti amin akina santo. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kadi paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na. Asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik isu a maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami kadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirano diti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, kanainggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dat sa dilangit, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumati nakam mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, tikanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, hindi nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi kan iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kenonam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad, da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa, kada tayo kapya, kada kaya aming kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti kordero ti Diyos sa magikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyat, ngam ti may salaeng nga sa mapaimbagton ti kararwa.
Kumararag tayo. Aramidam kad apo tada ito'y misa, ken komunyon anakiranudan mi. Pasgeden na kada kami ti ayat, anang pagilayab ken San Francisco Javier, anagbannog ti panakaisalakan ti kararwa, ipaay mo kadi, taad-adda ti panangipapuso mi, nga agbiag nga agtrabaho akas Kristiyano, iti kasta mairanod kam tumet ken kuana nga umawat iti gungguna a maipaay kadagiti na imbag a nagtrabaho gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Unto no bigat Apo awan to misa tayo ti bigat alas 10 ti yay misa tayo kas pagyaman ti 19 years nga kinapadi. Ti Apo at dako makada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.